Ac i Joseph. Maen nhw ar y llwyfan. Ti eisiau gweud pwy yw'r rhestr y fer? Reit, yr enw y beadau ar gyfer y record i'r Orau ydy... Rownd. Yr enw y beadau ydy Cyrn Ban Pres ar Egyb, Fel Tôn Gron y Bandana, a 4 Cowboys Ros Botwnog. A'r enillydd ydy... Fel Tôn Gron y Bandana! Helo, Gwilym dwi. Thomas dwi. A da ni newydd ennill Gwobr am album y flwyddyn, album gorau y flwyddyn. Ac da ni wrth yn bodda. A da ni fel Gwobr, da ni wedi ennill darn o safle archeolegol Pompeii sydd yn anhygoel. Mae hyn yn brin iawn. Ond mae'n fraint mawr gael berchen ar y Gwobr yma. Ie, so Fel Tôn Gron oedd album ola ni, fel band, y Bandana. A oedden ni erioed di ennill y wobr yma blaen, so dwi'n super hapus bod ni di ennill o blwyddyn yma. Ac oedd o fel un ymdrech ola cyn mynd i wneud. A dwi'n meddwl hwnna di'r album gorau dyn ni di wneud o ran fatha... cyfanwaith. So, diolch yn fawr i bawb nath bleidleisio, diolch yn fawr. Mae'r wobr yma yn golygu lot fawr i ni. Mae o'n rhyw fath o cyfiawnhau yn holl ymdrechion dros y blynyddoedd, yn gigio dros y wlad. A wel, mae jyst yn dyst i pawb ddath dod i gefnogi'n holl gigs ni a gefnogi cerddoriaeth Gymraeg, felly mae o'n golygu lot fawr i ni. Dwi'n meddwl bod Gwobrau'r Selar yn beth gret, mae'n rhoi cyfle i bobl ddod at ei gilydd, dathlu'r sîn rock Gymraeg. Mae'r bandiau mawr i gyd yn chwarae, a mae'r bandiau yn cael ei... Beth di'r gair dwi'n A hwb i bandiau newydd hefyd, dyna sy'n wych amdano fo. A enwedig adag yma flwyddyn yn y geia. Mae'n un digwyddiad mawr iawn, mae sgil effeithio fo'n baran hir iawn. So, Heroes y Selar a Gwobrau'r Selar.